Tus Vam Txawj Xyooj liam moj Vam Txawj Xyooj uas thawj thiab nkim mov ntawm no na. Vam Txawj, qaub ncaug no kuv xav nti rau koj lub niag ntsej muag Vam Txawj, khib nyiab ntawm koj na hos yawg. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, zoo sab kws muaj lub caij nyoog rov los ntsib peb cov nam cov txiv cov phooj ywg nyob rau daim video ntawm no. Vam hab caw sab tawm mej txhua leej txhua tus yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Es hnub no kuv lug ntawm no no ces yog lub ntsab lug tseem ceeb yog xaav thaam ib co ncauj lug teb tuaj moog rau yawm kwv tij nrog Moob Zoo ib txug nwg daim video kws nwg has tuaj has tas nwg yuav tuaj hlawv xyaab hlawv ntawv ua kuas kuv tuag moog na. Ces yog li ntawd, hnub no kuv yuav lug muab nwg cov lug coj lug tso rau peb suav dlawg noog, hab kuv yuav teb nwg cov lug le kws nwg tau has tuaj nyob rau nwg daim video. Noj qab nyob zoo rau koj na yawm kwv tij nrog Moob Zoo ib. Koj tas koj rhuav kuv kawg nkaus, koj ntxub kuv tshaaj ntxub dlaab ntxwg nyoog lawm, es koj tsis xaav pum kuv le lawm no na. Ces yog li ntawd kuv muab koj hu ua kwv tij no los xyov koj puas xaam muaj kuv ua kwv tij le lawm. Tab sis koj yuav ntaus nqe li cas hab koj yuav xaam li cas no los qhov yog koj qhov num yom. Kuv no tes kuv suav has tas koj hab kuv peb yog Moob ib yam. Qhov ncauj lug twg tsis hum no peb has qhov xwb. Kuv no tes kuv tsis tau muaj kev ntxub ntxaug los yog kev yuav cais has tas koj mas ua le nuav le u tes tsis yog kuv kwv kuv tij. Ces nyob zoo rau koj, yeej xaav has tas yuav tsis lug has lug nrug koj ib zaj ntxiv li lawm no. Tab sis mas ua cas muaj kwv tij neej tsa Moob suav dlawg xa koj daim video nag hmo tuaj rau kuv na, ces puab sau cov sau ntawv los muaj, cov kaw lug los muaj tas, Vam Txawj, nrog Moob Zoo ib yuav tuaj hlawv xyaab hlawv ntawv kuas koj tuag no, koj xaav li cas qhov no na? Koj puas ntshai hab? Kuv xaav ntawd, yog teb koj no ntshe yuav muaj qhov zoo rau suav dlawg hab no na. Ces kuv txhaj le txav txim sab lug teb koj rau daim video ntawm no. Es kuv qha rau koj tas, txij puag thaum lub 4 hlis los yog 5 hlis es kuv has rua kaab puv toj sab hab has rua Tony Sky tas kuv yuav tsis lug thaam ntxiv lawm na. Es kuv thaam los kuv thaam lwm yaam lawm no ces txij thaum hov lug no ces kuv yeej tsis thaam ib daim video txug koj li os, hab lwm tug los kuv yeej tsis thaam li os. Tab sis tau tsis ntev taag lug no no ces ob peb hnub kws dhau lug no na, ces Xub Khaab tau tuaj has ua has nuav rau kuv ces kuv txhaj le lug teb Xub Khaab ces Xub Khaab mam rov qaab thaam. Tab sis raws li kws kuv muab saib lug moog ces koj cov video kws koj has rau kuv ces yeej tsis nreg ib daim li. Yeej tsis nreg li, koj yeej thaam taab leb taab leb taab leb puag thaum hov lug txug naj nub nuav. Ces tub tau ob peb lub hlis los koj yeej thaam koj li, koj yeej has txug kuv taag moog li. Txawm li cas los xij, tsuav yog kuv tseem ceeb rua koj qhov kev thaam, hab koj muab kuv daim duab coj tso es koj thaam es tuab neeg saib es koj tau nyaj no ces qhov twb yog qhov kws koj muab kuv khwv tau nyaj rau koj lawm no ces yeej zoo hab mas na, yeej zoo rau koj hab. Es txawm zoo li cas los xij, hnub nuav kuv lug ntsib koj ntawm nuav no ces yog kuv txais tau koj daim video kws koj has tas koj yuav tuaj hlawv xyaab hlawv ntawv ua kuas kuv tuag no na. Ces kuv txais tau daim hov no ces kuv xaav lug mas kuv muaj ntsis hlub koj tsawv na, kuv muaj ntsis hlub koj tij tsawv, kuv xaav tas yog ua li nuav mas ntshe yuav txom nyem rua nwg xwb lauj na yom. Ces kuv txhaj le tuaj teb daim video no na. Es koj lug lawm no los ua tuab zoo noog tom pib moog kuas txug tom xaus. Es cov ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej nrug kuv koom ua ke peb yuav noog yawm kwv tij nrog Moob Zoo ib ntawm no cov lug, es kuv yuav ib ke tso nwg qhov lug me ntsis taag ces kuv yuav teb, ces kuv yuav maj maam tso maj maam teb le ntawd moog kuas taag daim video ntawm no na. Es caw mej suav dlawg koom nrug rua kuv peb ua ke noog kwv tij nrog Moob Zoo ib cov lug. Koj yuav rov qaab los thov xyab thov ntawv hlawv rau koj es kom koj mam ua ib siab mus los yog ua cas mas thaub? Tshuav tej xyab tej ntawv uas koj tsis tau laib koj tsis tau ris ces koj tsis tau zoo siab mus puas yog? Zoo li ntawm daim kuv daim duab nab puav pus fais ntawd na, ob pawg nyiaj nyob ntawd na, nyiaj kub ntawv nyob rau ntawd na, koj xaiv pawg twg na? Es koj yuav tos kom koj tau ib ntshua ntawv los yog ib pawg xyab ib pawg ntawv, koj mam li zoo siab rov qaab mus los thaub? Koj mam tau ntshua ntawv coj mus muas noj muas haus los koj kawg tau ev ob pawg ntawv no xwb na, koj tau koob tau npe no mag hlawv ntawv no koj puas paub? Ua li lawv cov hu hu nkauj hais tias koj tseem tos ib ntshua ntawv no puas yog mas? Ces kawg koj tau ev lub koob lub npe uas Hmoob muab koj hlawv ntawv na koj puas paub? Pa xyab pa ntawv nto plaws ntuj rau koj na thaub. Tsis tseg koj li ho. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, qhov lug ntawm no mas tsis yog kuv laam txav txuas los yog kuv muab qhov twg lug. Kuv yeej muab ntawm nrog Moob Zoo ib zaaj video lug. Ces qhov lug no yeej yog nwg has tag tag na. Nwg thaij ob pawg ntawv tso rau ntawm nwg daim video ntawd, daim duab kws tuaj tom xub thawj es koj pum, ces koj mus nas rau ces thaum koj noog nwg daim video ces tsis pum lawm. Tab sis mas yog tas koj qheb nws tshooj YouTube ces koj pum dlaim duab nyob ntawm dlaim video ces nws thaij ob pawg ntawv, ib pawg ces muaj yaaj khum ceeb khum, muaj cov nyuag ntawv tooj nrug rua cov com ntawv hov na yom. Ho ib qho no ces yog cov ntawv dlawb xwb, cov Moob cov com ntawv hov. Ces nws has tas nws thaij ob pawg ntawv hov mas yuav muab hlawv rau kuv ntag. Ces tus kwv tij nrog mob zoo ib na, has txug ntawm nqaij nuav no ces kuv teb le nuav rau koj na, tus kwv tij nrog mob zoo ib, kuv tsis txwv tsis pub koj hlawv ntawv, tab sis kuv kuj tsis txhawb kuas koj hlawv ntawv hab na. Kuv tsis txwv hab tsis txhawb koj hab, tab sis qhov tseem ceeb kws kuv xaav teb koj rau nqai nuav no ces kuv has rau koj tas, ua li puas taag kuv has kuv muaj ntsis hlub koj tsawv na, rua qhov txawm yog koj tsis xaam muaj kuv no los kuv yeej xaam tas koj hab kuv wb peb yog Moob ib yam. Mas kuv tsis paub mej rooj teb le caag, tab sis peb rooj teb puag thaum i mas kuv yeej pum pum cov laug hlawv xyaab hlawv ntawv os. Mas tug twg yog tug txhum mas tug hov txom nyem na. Tug twg yog tug txhum mas tug hov txom nyem na. Es koj hlawv xyaab hlawv ntawv los kuv yeej zoo sab le os, kuv yeej luag ntxhi xwb, kuv tsis nyuaj sab le na. Tab sis kuv has rau koj na, yog koj txav txim sab hlawv xyaab hlawv ntawv, koj noog kuv dlaim video no taag tom hauv paug ti nkaus tom hauv ntsis os. Yog koj noog kuv dlaim video no taag es koj yeej txav txim sab yuav hlawv xyaab hlawv ntawv rua kuv tag tag le no los tsis dlua ntawm koj yeej meem hlawv. Tab sis kuv has rau koj, tug nyuaj sab tsis yog kuv, kuas yog koj na. Txhais lub ntsab meej meej le hov rau koj na. Tug nyuaj sab tsis yog kuv, tab sis yog koj. Kuv qha rau koj has tas ua neej nyob yog luag txhum es luag tsis leeg luag qhov txhum, lossis luag txhum es koj yog tug yeej, ces txawm yog koj tsis foom, koj txawm tsis hlawv xyaab hlawv ntawv hu ntuj kuas luag tuag los luag yeej yuav tuag luag le, luag yeej yuav raug luag teeb meem moog le na. Ces tsis taag koj foom le. Tab sis yog luag yog tuab neeg ncaaj tuab neeg nceeg, luag yog tuab neeg dlawb tuab neeg huv es yus ho moog saib tsis taug luag es yus ho moog hlawv xyaab hlawv ntawv rua luag no ces, tug txom nyem mas tsis yog luag na, yog yus lawm. Nwg zoo nkaus tug nam noog kws koj yug yug txaus na, koj yug yug txaus tes nwg seej seej na, koj muab tso, koj qheb tawb koj muab tso ya moog ces nwg ya moog nwg tsis paub nrhav noj ces nwg rov qaab lug raws ntawm koj no. Ces tam sim nuav yog koj hlawv ntawv no ces zoo le hov na. Cov koj tas koj ob pawg ntawv ntawd mas cov paa xyaab paa ntawv ntawd yuav nchu mus nto plawg ntuj mas kuv mas yuav pum xwb xwb le. Kuv qha rau koj tas yog cov paa xyaab paa ntawv nchu nto plawg ntuj tag ces tus kws yuav npaaj ua neeb ces yog koj ntag. Xyov koj yuav nrhav pes tsawg tus txiv neej lug dlaws koj lub yeem os mam li thum tau na. Es kuv has le hov rau koj, es yog koj tas ub txawm le caag los koj yuav hlawv xyaab hlawv ntawv le no ces yog saib ob pawg ntawv kws koj ua, koj thaij duab rau tom ntawm koj dlaim video koj na. Yog koj ob pawg ntawv ko tsawg no ces muag koj lub tab laj es coj moog yuav tag nrho, yuav ntawv ntau ntau coj lug hlawv es kuas cig ib lub luaj nkaus lub tsev kub nyab na. Es cov paa ntaub paa ntawv hov txhaj le nchu moog nto ntuj sai, es txhaj le pum sai na. Es kuv qha rau koj has tas kuv no mas kuv tsis ua txhawm rau kuv tus kheej os. Txawm yog peb lug thaam lug taav nuav los kuv ua rua ntawm Vaajtswv lub koob lub npe na. Ho koj no los koj yeej ua rua ntawm dlaab Ntxwg Nyoog lub koob lub npe. Koj ua lug ntawm koj tug dlaab tug qhua koj teev lub koob lub npe. Ho kuv no ces kuv tuaj ntawm Vaajtswv lub koob lub npe tuaj na. Es peb lug thaam tau ntev npaum le nuav los kuv yeej thaam raws li qhov tseeb ntawm txuj kev ntseeg xwb. Ces yog li ntawd, koj tsis zoo sab no los kuv mas kuv tsis txhawj xeeb os, rau qhov muaj Tswv Ntuj tiv thaiv kuv lawm, ces kuv tsis txhawj xeeb. Yog kuv txhum no mas kuv txhawj xeeb na, tab sis yog kuv tsis txhum no ces kuv tsis txhawj xeeb os. Koj txawm hlawv pawg ntawv luj npaum li cas ua li kuv has muag tag nrho koj lub tab laj coj mus yuav ntawv coj hlawv rau kuv los yeej meem hlawv le na. Es nyob ntawm koj txav txim sab, kuv tsis txwv koj tsis pub koj hlawv, kuv tsis has le hov. Koj xaav hlawv no yeej meem hlawv, yog koj ho tsis hlawv no los kuv kuj tsis ua li caag rau koj hab. Tab sis mas koj ua tij yeej meem ua tuab zoo xaav thoob thoob, ua tuab zoo xaav thoob thoob. Es kuv no ces tsis muaj teeb meem dlaab tsi na, zoo sab xwb. Es tsuas yog koj kuv leej kws yuav hlawv xyaab hlawv ntawv rau kuv xwb na. Ces Nqe thib ib no ces kuv teb li no rau koj xwb es coj mus xaav os. Es yog koj xaav has tas ca txuj kev nyuaj sab os, lug rau koj ris los xij na, es pheej moo es kwv hlawv es raug leej twg los xij no los koj xaav thoob thoob es koj mam hlawv na. Es kuv ces tsa nraub teg rau koj xwb na, tsuas yog koj kaav ua xwb. Ces kuv has le hov rau koj xwb os. Ces peb rov qab noog yawm kwv tij nrog Moob Zoo ib qho lug txuas mus ntxiv na. Mas vim Vam Txawj Xyooj no nws tsis yog ib tug neeg zoo, nws tsis yog ib tug neeg tsim ciaj, ces yog ib tug neeg uas txawj ntse tiag tiag, yog ib tug neeg lim hiam, ib tug neeg phem, neeg kuag kab kuag hlau xwb kwv tij Hmoob neej tsa. Qhov lug ntawm no mas koj has tas kuv mas kuv yog ib tug neeg phem lim ham ruam hab tseem kuag kaab kuag hlau hab. Nrog Moob Zoo ib, kuv tsis paub has tas phem lim ham no yog phem lim ham le caag, tab sis kuv xaav noog koj has tas kuv phem lim ham no kuv tub tso tseg tau ib ob lub hlis nuav los yog peb lub hlis nuav, kuv yeej tsis lug has txug koj ib daim video li lawm, tab sis mas koj yeej has koj cov video has txug kuv mas tag mus le, tsawm kuv tag mus le, tsawm mas phuab mas li zoo nkaus tug nam puj kws tsis meej pem lawm, es nam tsawm le hov no na. Es yog li ntawd es tus phem yog kuv los yog tus phem yog koj ne? Ca kwv tij neej tsa Moob suav dlawg mam le lug ua tug txav txim has tas tus phem yog leej twg no na. Es koj tas kuv mas kuv nim yog ib tug tuab neeg kws phem lim ham, tso kuv phem lim ham es kuv ua le caag rau koj a? Es koj lu lug tas kuv mas kuv ruam, kuv has rau koj, hov tes kuv ruam no tab sis mas koj tub tog tsis tau kuv ib daim video tawm le. Kuv daim video tawm plawg thaum twg xwb mas ua yog tsis dhau 30 nas this xwb mas koj tub has tawm lawm. Es koj mas txeeb ntej txhua leej txhua tug li. Es koj mas tog tsis tau kuv has ib daim tawm tuaj li. Kuv mus has, kuv tub tsis has koj li os. Kuv mus has ib daim video rau tom tej pem tej has txug lwm yaam xwb los kuv has kag tag nrho mas koj muab coj lug tsawm muab coj lug has lawm. Es koj yog tus kws txeeb ntej txhua txhua tug. Xyov yog caag, koj yog tus ntse ntse, tab sis koj ho tos ntsoov kuv tus ruam ruam no cov lug tawm tuaj es koj yuav muab kuv cov lug coj lug has rau koj tshooj YouTube es koj txhaj khwv tau nyaj. Koj mus has lwm yaam tuab neeg tsis saib lawm, koj lug tsawm kuv, koj lug tso kuv cov dluab no ces tuab neeg saib. Yog li ntawd mas tej zag tus ruam ruam li kuv tseem ceeb os. Nrog Moob Zoo ib na, ho tus ntse ntse li koj mas xyov puas tseem ceeb hab. Koj saib tus ruam ruam li kuv no mas koj muab kuv daim dluab coj tso nrug koj, hab koj has phem phem rau kuv no mas tuab neeg tuaj saib. Tab sis koj mus has txug lwm tug tuab neeg tsis saib lawm. Vim li hov mas koj txhaj caum tus ruam, koj txhaj caum tus ruam li kuv, ces kuv has, ua li kuv has video tawm tuaj mas tawm plawg xwb mas koj yog tus download ua ntej, koj tus kws muab coj mus has ua ntej. Ces yog li hov ntshe yog tus ruam kuj tseem ceeb rau koj hab, tus ruam li kuv na. Tab sis txawm li caag los xij, koj ntaus nqe li caag los xij, kuv xaav has tas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa Moob nyob thoob rau lub nplaj teb ntawm nuav, nyaj suav dlawg yeej yuav tsis haus dlej ua neej, suav dlawg yeej noj mov ua neej, noj mov caj. Ces yog li ntawd ces nyaj suav dlawg yeej paub noog lug has tas leej twg tus ruam leej twg tus ntse na. Ho lub lug ntxiv kws has txug koj has tas kuv mas kuag kaab kuag hlau. Kuv tsis paub koj to taub li caag tab sis mas raws kuv to taub na, yog muaj ib kuag kaab ib kuag hlau sib xyaw no mas tseem zoo yoom zog li cov kws nws muaj ib cov txhua xyaw aav na. Ces yog thooj nam kws muaj txhua xyaw aav no mas nws haj yam tsis zoo yoom li thooj nam kws muaj ib kuag kaab xyaw ib kuag hlau na. Ces hlau hab kaab mas tawv, hlau mas tawv heev, tab tawv tsis tshua cuag kaab hab. Yog hlau kaab hab no mas haj yam hab no na. Ces hlau hab kaab no mas nws zoo zog li kws txhua hab aav na. Yog thooj txhua es koj muab nchuav rau aav es nam xyaw moov aav lawm no mas nam tsis tshua zoo yoom pes tsawg. Ces kuv tsis paub has tas koj ho xaiv qhov twg, tab sis kuv mas yog ib kuag kaab kuag hlau mas hab ib qhov txhua xyaw aav no mas kuv yeem yuav qhov kuag kaab kuag hlau. Kuv tsis yeem yuav qhov txhua xyaw aav na. Kuv has li hov rau koj xwb os. Ces kuv ntseeg tas yog koj yog tuab neeg txiv neej quas yawg ces koj yeej to taub tas kuv cov lus no has li cas lawm. Es kuv has li hov rau koj xwb. vam has tas koj yuav nkaag sab qhov no. Ces peb rov qaab noog koj qhov lug txuas mus ntxiv na. Tus Vam Txawj Xyooj liam moj, Vam Txawj Xyooj uas thawj thiab nkim mov ntawm no na. Vam Txawj, tab qaub ncaug no kuv xav nti rau koj lub niag ntsej muag Vam Txawj, khib nyiab ntawm koj na hos yawg. Tus kwv tij nraug mob zoo ib, ua cas koj nim has le ko rau kuv na? Peb suav dlawg na, mej lug noog mej xaav le caag xwb cov kwv tij. Nwg mas nwg has tas tus Vam Txawj thawj thab nkim mov, mas koj nim ntu nrov phij no rau kuv na. Koj ntu taag mas koj cav has tas koj xaav kuas koj qhov kws koj ntu hov mas tawb qaub ncaug hov mas lu kuv ntsej muag, ntu kag rau kuv lub ntsej muag ntag. Yog le hov no mas kuv has le no rau koj na, cov kwv tij nraug mob zoo ib na. Qhov ib nyob ntawm lub ntsab lug no mas koj has tas kuv thawj thab. Ub, nraug mob zoo ib, kuv txawm thawj thab no los kuv tub tsis tuaj thawj thab ntawm koj tsev na, yog kuv tub tsis tuaj thawj thab tuaj thov koj noj koj haus ne los kuv puas tau nqa ib lub tais tuaj thov koj tas? Ub, nraug mob zoo ib, has rau koj es kuv tuaj thawj thab lawm es kuv tsis muaj noj tsis muaj haus es thov koj lauj, es thov koj noj thov koj haus lauj na yom. Tub tsis tau tuaj thawj thab rau koj qaab vaag tsis taug los yog tuaj nrug koj nyob ib plag los yog ib tsam. Es ua caag koj nim yuav tsawm kuv le hov na? Ua tsaug kws koj paab tsawm hab na, ua tsaug kws koj paab tsawm hab. Es lub ntsab lug thib ob ces koj tas kuv nkim mov. Ua, koj has npaum nkaus li kws koj tub pub pluag puav mov kuv noj lawm yog. Kuv puas tau noj koj ib pluag mov ne? Ncu zoo li wb tsis tau sib paub li, kuv tsis tau tuaj txug tim koj li. Ntshai kuv tsis tau tuaj noj koj ib pluag mov ho, es kuv nkim mov los nkim leej twg cov mov ne? Kuv los kuv yeej txawj khwv kuv hab na, kuv yeej khwv kuv, kuv yeej mus nrhav kuv mov noj hab xwb na, kuv yeej tsis thov leej twg mov noj hab sub ka. Es koj tas kuv nkim mov no es ua caag ne? Puas yog koj pub ib ob ntim mov rau kuv noj los yog rau ib ob pluag mov kuv noj es nkim koj cov mov hov theev, koj khuv xim theev na? Kuv zoo nkaus kuv tsis tau ncu tas kuv tau noj koj ib pluag mov li os yog. Kuv tuaj teb chaws Los Tsuas dlua hab kuas tsis tau tuaj txug yawm kwv tij nraug Moob Zoo Ib koj tsev li, ntshe tsis tau hnov koj cov mov tsw li ho. Es koj yuav has li cas los xij, es mam ua tuab zoo xav hab nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, mam nrug wb txav txim saib tug nkim mov yog leej twg na. Ces qhov no kuv teb li no rau koj, lub lug kws koj has tas koj ntu quab ncaug hov na, koj ntu nrov phij taag ces koj tas, kuv xaav kuas kuv pawb quab ncaug no mas ntu kag rua koj lub ntsej muag ntag. Yog kuv tso tag tag mas qhov no mas koj tas koj mas koj ntxub kuv npaum tseem ntxub tshaj ntxub dlaab. Ces kuv xaav tas, yawm kwv tij nraug Moob Zoo Ib, cas koj has lug es koj tsis paub koj has dlaab tsi li? Ua cas es koj tuaj tas koj ntxub kuv tshaj ntxub dlaab li lawm, koj tsis xaav pum kuv li lawm no na. Es ua cas thaum koj nti quab ncaug koj tsis has tas kuv mas ntxub koj tag tag, rhuav koj tag tag, kuv txawm yog nti quab ncaug xwb los kuv tub tsis xaav tig ncaaj koj li no, koj tub tsis has li hov ne. Es koj tseem has tas kuv xaav kuas kuv tawb quab ncaug, kuv xaav kuas kuv tawb quab ncaug no mas ntu kag rua koj lub ntsej muag ntag no na. Yog koj has li hov ces txhais tau tas koj xav xav pum kuv lub ntsej muag no, koj xav kuas koj ntu kag koj quab ncaug rua kuv lub ntsej muag no, txhais li cas? Txhais tas koj nyam kuv heev yog. Rua qhov koj ib nyuag tawb quab ncaug xwb los koj tub tsis xaav kuas nkim rua sab nrau li, koj xaav kuas tawb quab ncaug hov lug los kuv lub ntsej muag no na. Ces kuv xaav tas zoo heev hab os. Ces koj lu lug no mas kuv tas koj has koj tsis paub dlaab tsi. Yog yus ntxub luag npaum li kws yus has na, yog koj ntxub npaum li tas koj tsis xaav pum kuv, koj rhuav kuv npaum li rhuav dlaab li lawm, es ntxub kuv tshaj ntxub dlaab li lawm no mas koj yuav tsum has cov lug has tas, kuv ntu pawb quab ncaug mas kuv tub tsis xaav tig ncaaj koj li na no yog. Tab sis koj tseem has tas, yog raws li koj xaav koj nyam mas pawb quab ncaug hov kev ntu kag rua kuv lub ntsej muag mas haj yam zoo hab. Txhais has tas koj yeej khuv xim qhov kws koj ntu pawb quab ncaug rua kuv kawg li, tab sis mas ua cas ntu rua lwm qhov lawm es tsis muaj kuv nyob hov koj ntu tsis los rua kuv lub ntsej muag na. Ces txhais has tas koj yeej xaav ntu rua kuv lub ntsej muag heev no. Yog tas lauv rua koj kuas muaj luag xwb, tab sis mas yeej yog li kuv has hab tas mas, yog tas yus ntxub ntxub luag no ces luag txawm yuav has npaum caag los yus txhob tuaj noog li no puas yog? Es yus txhob pum luag lub nam ntsej muag es txhob tsis khib khib yus. Yus txhob cuab yus pob ntseg noog cov lus li, txhob tsis khib khib yus. Ib yam li kuv has na, thaum kuv tso tseg hov tas ces kuv yeej tsis noog Nkaj Maim has, kuv yeej tsis noog Ntsuab Zeb has, kuv yeej tsis noog Tony Sky has, tsis noog Kaab Puas Toj Sab has li os. Mej tso 100 video los kuv tsis pum li na. Ces kuv yeej tsis noog mej has li na. Tab sis dlaim no no mas vim tas tuab neeg xa ntau dhau tuaj rau kuv lawm, ces vim tuab neeg suav dlawg tuaj nov ces suav dlawg tas, koj yuav hlawv xyab hlawv ntawv kuv, kuv tuag no ces tuab neeg xaj xa tuaj rau kuv ces kuv txhaj nov xwb na. Ces mej cov video ces kuv yeej tsis saib li os, rau qhov mej has lug li kws tus kwv tij Foom Xyooj has ne, mej has lug tsis nam muaj paug muaj ntsis li, es tawm plawg tom hauv paug ces tsawm qhov quav qhov zig, tsawm yus nam yus txiv yus kwv yus tij yus tej miv tub miv nyuam yus quas puj miv nyuam tuab si, tsawm qhov quav qhov zig, tsawm dlev tsis muaj dlev npua tsis muaj npua, ua li hov xwb hais tias yog tes xyov ua cas. Ces yog li hov no ces yog tas cov tuab neeg dlog dlig no ces puab nyam noog hab os, tab sis cov tuab neeg kws tsis yog tuab neeg dlog dlig no ces puab tsis nyam noog no na. Ces kuv txawm tsis yog ib tug tuab neeg tseem ceeb no los kuv tub tsis nyam noog hab no, ces kuv xaav tas cov tuab neeg tseem ceeb ces puab tsis xaav noog hab no na. Ces kuv has rau koj tas yog yus ntxub luaj npaum li kws yus has tas na, ces tsis taag tuaj noog los has, tsis taag ntu quab ncaug ncaaj luas lub ntsej muag li. Tso zis los txhob tig ncaaj li, ntu quab ncaug los tig rua ib qho mam ntu, ua paa los tig rua ib qho, txhob tig ncaaj ncaaj tuaj na. Ces txhaj yog yus ntxub luaj, yog koj tseem xaav ntu tuaj pab quab ncaug xwb los tseem xaav kuas luj nkaus kuv lub ntsej muag xwb no ces txhais has tas koj yeej nyam kuv heev li os. Kuv koj tsis paub tas koj has dlaab tsi li xwb no na. Kuv teb li hov rau koj xwb os. Dlog li ntawd, peb rov qaab noog yawm kwv tij nrog Moob Zoo ib lug lug ntxiv hab na. Lub ntuj no yeej yog peb hwm, yeej yog peb ntseeg, peb nyob rau hauv lub qab ntuj no. Peb ntseeg muaj kev cas pes xwb tus tswv ntuj. Thaum muaj mob muaj nkeeg hais tias mob hnyav lawm, tej dab tej qhua hauv vaj hauv tsev peb kho kho txaus lawm, thov lub ntuj pab fiv yeem rau lub ntuj pab lub ntuj pov. Li ntawd xwb thiab, dhau ntawd tias lub ntuj lub teb los yog tswv ntuj pab thiab. Sawv daws yeej hu los mas, es yog Muas Teev tus me, tus no dab tswv ntuj tswv teb tswv chaw no thaum muaj ploj muaj tuag, muaj tshoob muaj kos, hu plig yuav ua cas ua na thaum, yuav pib li cas yuav ua li cas. Tus kwv tij nrog Moob Zoo ib, koj qhov lug ntawm nuav no mas koj has li nuav yog, koj has tas lub ntuj hab tus tswv ntuj mas mej yeej fwm hab mej yeej ntseeg thaum kws muaj kev tiv tes tiv taw los yog muaj kev cheem tsum, mej yeej ntseeg li hov lawm no yog. Ces yeej li kws kuv has xub khaab xwb mas, yeej li kws kuv has xub khaab, mej txawm tas mej tsis ntseeg no los mej yeej ntseeg, mej txawm thuam npaum li cas los mej yeej ntseeg. Dlha tsis dlhau li na, dlha tsis dlhau li. Txawm yuav thuam npaum li cas no los mej yeej ntseeg tswv ntuj. Mej txawm yuav ua heev npaum cas no los mej yeej ntseeg tswv ntuj na, puas yog nrog Moob Zoo ib? Yog li kuv has lawm yog, puas yog li ntawd? Qhov kuv has li no yog li cas? Koj tub has tas, has txug lub ntuj, tus tswv ntuj, mas mej yeej fwm, mej yeej ntseeg, thaum kws muaj mob muaj nkeeg los mej yeej hu has tas, ntuj paab ub, lub ntuj lub teb ub, tswv ntuj Yawm Saub paab ub. Thaum yuav pluj yuav tuag muaj mob muaj nkeeg hnyav hnyav lawm, es khu kev dlaab kev qhua npaum li caag los tsis tau, ua neej ua yaig npaum li caag los tsis tau, ces yeej kawg hu ntuj xwb os. Koj tub has li hov ne, ces koj tub has li hov rau hauv koj dlaim video hab os, kuv txav tsis taag lug rau ntawm no xwb. Ces xub khaab los has li hov, koj los has li hov, ces qha tau hab ua pov thawj tim khawv has tas, mej leeg paub has tas, mej yeej paub txug tus tswv ntuj kws tsim ntuj tsim teb, mej yeej paub hab mej ntseeg has tas tus hov txhaj paab tau mej no yog. Ces ua li kws kuv has xub khaab, qhov kws kuv to taub has tas peb yuam kev no ces yog yuam kev rau qhov kws tas peb yeej ntseeg tas tswv ntuj yog tus paab peb xwb no, txhaj paab tau peb xwb. Thaum kws peb tau hlo kev twg li lawm, es dlaab qhua los paab tsis tau, lwm yaam los paab tsis tau, neeb yaig ub no los paab tsis tau li lawm, hoo maum los paab tsis tau li lawm no na. Thaum hov ces peb yeej ntuj paab ub, tswv ntuj paab ub, koj nyob qhov twg paab ub no xwb os. Ces qhov ntawd qha tau has tas peb yeej ntseeg, txawm tsis muaj leej twg qha peb, peb yeej ntseeg tas muaj tus tswv ntuj tsim ntuj tsim teb, yog tus kws saib ntsoov tuaj rau peb txuj kev ua neej. Thaum yus tau kev twg ces yus hu nws ces yuav tau kev cawm no puas yog? Mej hab peb suav dlawg yeej ntseeg le hov na puas yog? Ces yog le ntawd nub nua mej lug leeg le hov lawm no tes kuv has tas qhov kws yuam kev ces yog yuam kev has tas peb tub ntseeg has tas tus Tswv Ntuj ho txhaj yog tus paab tau peb, tab sis peb tsis ntseeg Tswv Ntuj peb ho mus teev dlaab rau hauv tsev no na, peb ho tsis muab Tswv Ntuj coj tso hauv peb lub tsev es muab dlaab tshem tawm rau qhov peb txhua zag ua li kuv muaj mob muaj nkeeg los yog rau ub nua los peb yeej tsis hu dlaab le na. Ua li kuv has xub khaab os, yog npaum li mej has ko tag na, mej ntseeg npaum li mej has ko tag na, mas thaum muaj mob muaj nkeeg thaum yuav pluj yuav tuag los yeej dlaab xwm kaab ub paab ub lossis dlaab qhua paab kuv ub no na, yuav tsum hu le hov no na. Tab sis cov no mas kuv tsis hnov leej twg hu le. Ces muaj ob tug kws muab hu ces ib ces hu yus nam, ob ces yog hu Tswv Ntuj xwb na. Nam ub paab ub no xwb, nam ub paab ub no xwb, txawm yus nam paab los tsis los los yeej hu le hov. Tab sis qhov luj luj mas yeej hu Tswv Ntuj nkaus nkaus xwb na, tsis hu leej twg, hu Tswv Ntuj xwb na. Ces yus hu npaum le hov qha tau tas yus ntseeg tas tus hov txhaj paab tau yus. Ces yog yus muab tus hov coj tso hauv yus lub tsev es yus lub sab lub ntsws hab es yus tso hauv yus tsev hab tso hauv sab ntsws hab os, es yus teev hawm tus hov, yus ntseeg tus hov hab, pe hawm tus hov hab, yus fwm tus hov hab, ua li tus hov tej lus qha na, ces tus hov tiv thaiv yus hab nws paab yus hab, yus tsis muaj qhov raug dlaab li, tsis muaj qhov raug ub raug nuav li. Ces yog li hov ces zoo heev lawm, yog lawm no. Tab sis peb ntseeg tus Tswv Ntuj npaum hov, tab sis peb ho mus muab dlaab coj lus teev hauv tsev. Es tus Tswv Ntuj hov no mas thaum yuav tuag mas txhaj hu xwb. Nuav ces tsis yog lawm, qhov yuam kev ces yog yuam kev li hov xwb. Ces yog mej ua tuab zoo xaav, mej cov quas laug ua tuab zoo xaav na, mej cov ua tij laug hab, mej cov quas laug kws yog puj hab yawm hab, txiv hab nam hab, tej hov na, mej ua tuab zoo xaav has tas yog ua caag thaum peb tau kev twg lawm peb hu Tswv Ntuj, es caag nub nua es peb noj luag ntxhi haus luag ntxhi ces caag peb ho tsis teev hawm Tswv Ntuj, peb ho muab dlaab tso hauv tsev. Mej has tas nim tsis yog teev dlaab, mej nim yog teev nam teev txiv no. Kuv txhaj tas yog teev nam teev txiv mas teev li kws Nyab Laj teev, mas txhaj li yog teev nam txiv. Rau qhov Nyab Laj no mas yog puab lub thaaj neeb kws puab yuav ua neeb no mas puab muab coj mus, puab mus ua ib lub nyuag thaaj txawb rau tom nraum zoov li kws nkuaj qab lossis nkuaj u nkuaj npua puag tom tej ntawm nraum zoov tuaj tod na. Es puab mus ua ib lub nyuag cuag cooj qab miv miv quav no rau tom tej na, puab mus txawb tom tej, puab yuav ua neeb ces puab mus ua neeb tod. Ho huv puab lub tsev kag mas lub thaaj kws puab teev hawm mas yog puab tso puab nam dlaim dluab, lossis puab tso puab puj dlaim dluab, lossis puab yawm dlaim dluab, tus kws tuag hov dlaim dluab rau hov, es puab mus hlawv tswm cab paaj ntoo rau es puab teev hawm dlaim dluab hov no. Ces yog ua li nuav no ces yog yus teev hawm yus nam yus txiv ntag no. Tab sis mas peb Hmoob mas vim tsis muaj qhov nuav, ces koj mus saib huv lub tsev tes tsis muaj qhov nuav na. Tsis muaj qhov nuav, tsis muaj dlaab neeb ne. Yog has tas ua neeb thaaj lossis neeb luj luj no ces yeej muaj lub thaaj neeb. Yog ua neeb khawv koob no ces muaj lub nyuag thaaj neeb miv miv quav ib sab hab. Yog has tas ho muaj tus yus vaaj tshuaj hab no ces muaj ib lub thaaj miv miv quav yog thaaj yus vaaj tshuaj nyob ib sab hov hab. Ces muaj peb tej yim mas muaj peb lub thaaj, ob lub miv ob sab ho ib lub thaaj luj luj. Ces yeej ua li hov. Tab sis yog dlaab neeb taag ces xwm kaab ces yog dlaab qhua, dlaab qhua lossis dlaab qhua, ces kuv ncej dlaab lossis kuv ncej taag, ces dlaab nthaab, dlaab qhov rooj, dlaab qhov txum, dlaab kuv ncej li ub li nuav, dlaab qhov rooj taag qhov rooj txuas, dlaab qhov cub dlaab qhov txum ub nuav ces taag cov dlaab hov xwb. Ces nws tsis pum yus nam yus txiv nyob qhov twg no. Ces yog peb yuav muab ua tuab zoo xaav zoo zoo es peb muab teev zoo zoo na, peb muab xaav zoo zoo muab luj zoo zoo tas, yog yus teev hawm yus nam yus txiv no, ua li yus muab tso qhov twg yus teev tag ne. Ces nrhav tsis lo li na, nrhav tsis lo li lawm. Ces yog Hmoob Suav no mas puab tas peb teev hawm peb pug yawm os no, mas vim puab tso kag puab pug lossis puab yawm kws tau ncaim puab mus lawm dlaim dluab rau pem lub thaaj ces puab yeej hlawv tswm cab paaj ntoo rau dlaim dluab ntag, puab yeej teev hawm dlaim dluab ntag. Ces yog koj noog tas ua dlaim dluab yog leej twg los puab yeej tas ua ntawd yog peb yawm os. lossis peb puag, kuv yeej qha tau li hov ne. Ces peb Hmoob ces tsis muaj qhov lawm no na. Ces kuv tsis ncua tas yav tag lug yog leej twg ne, has tas Hmoob mas yog tseem muab tus yug nam yug txiv dlaim tuaj coj teev hov mas haj yam txhum dlaab luj hab. Kuv tas, yog li hov mas tsis yog yug nam yug txiv tas ne yog. Es yog yus muab yug nam yug txiv dlaim tuaj coj teev xwb tseem haj yam txhum luj hab no mas yog caag ne no na. Yog tej no mas txaus peb suav dlawg xaav li hab os na. Es qhov tseem ceeb ntawm nqai nuav no ces qha tau has tas peb suav dlawg yeej ntseeg Tswv Ntuj tag tag li lawm no na. Moob keeb kwm yeej yog ntseeg tus Tswv Ntuj Yawm Saub tag tag. Tab sis txij thaum Moob lug poob teb poob chaw rau Suav teb, ces Moob txhaj le lug coj Suav cov nam kev cai teev dlaab hov lawm. Ces Moob cov nam neeb cov nam yaig, cov nam Moob ua hov los txhua yaam los puav leej yuav has lug Suav, puav leej yuav kawm ntawm Suav lug xwb. Ces yog li ntawd txhaj le muaj cov nam sib cheeb sib chaw npaum li hov rua peb Moob coj. Es tag tag tes peb teev tug qhua xwb tsis yog peb teev peb nam peb txiv. Yog muab peb nam peb txiv dlaim tuaj coj teev hauv tsev tes tseem haj yam txhum luj hab no na. Ces tej no tes kuv tsis kuam mej nrauj tso tseg, tab sis kuv kuam mej coj mus xaav seb puas yog li kuv has no xwb mas yog. Suav dlawg yeej paub has tas suav dlawg ntseeg tus Tswv Ntuj tsim ntuj tsim teb tag tag no ces teev hawm tus Tswv Ntuj hov xwb na. Ces teev hawm tus Tswv Ntuj hov ces tus Tswv Ntuj hov yeej pov puag yus nam yus txiv, yus puj yus yawm kws tau taag sim neej los yog puab ntseeg Vaajtswv tes Vaajtswv Ntuj yeej pov puag puab li lawm. Es peb yeej tsis txhawj txug tas puab tsis muaj noj tsis muaj haus, puab moog puab tsis muaj noj tsis muaj haus, puab nim tshaib tshaib nqhis nqhis, peb tsis txhawj txug qhov hov li lawm no na yog. Ho peb cov tseem ua neej nyob los Tswv Ntuj naj nub saib ntsoov peb rua txuj kev ua neej ces peb yeej tsis txhawj xeeb txug dlaab tsi li hab no na. Ces qhov tseeb tseeb ces yog li hov na. Mej yuav xaiv ntseeg dlaab qhua no los nyob ntawm mej, mej yuav xaiv ntseeg Tswv Ntuj no nyob ntawm mej, tab sis rua kuv tus kheej no mas qha rua mej has tas kuv tub xaav taag hab xaiv taag lawm. Txawm yog mej tsis ntseeg ib tug li los kuv yeej yuav ntseeg no. Kuv yeej yuav ntseeg Tswv Ntuj xwb rau qhov has tas thaum yuav caj yuav tuag koj yeej hu Tswv Ntuj xwb, koj tsis hu dlaab ib zag li. Koj tsis hu txhais li cas, txhais tau tas koj lub sab yeej qha rau koj tas puab paab tsis tau no ces koj txhaj tsis hu puab. Tab sis koj lub sab yeej qha rau koj tas thaum koj tau kev twg mas Ntuj txhaj paab tau koj, tus Tswv Ntuj txhaj paab tau koj xwb. Koj lub sab yeej qha li hov rau koj lawm, ces txhais tau tas tus Tswv Ntuj txhaj yog tus tseem ceeb tshaaj txhua yam. Ces yog li ntawd mej coj mus ua kev xaav, tab sis kuv no ces kuv yuav teev hawm Tswv Ntuj xwb no na. Es qha li hov rau mej suav dlawg. Es ntawm nqe plaub no ces kuv teb li no rau koj na. Tshuav ib lo lug ntxiv kws yog nqe thib tsib, nyob rau qhov lug kws kuv muab tso rau peb suav dlawg noog taag ua qaab no no ces yog kuv muab ua nqe thib tsib coj lug tham rau koj no mas nyob rau koj qhov lug mas koj has tas es yog mus ntseeg tus Tswv Ntuj Tswv Teb ntawd es ua li yuav ua li caag thaum muaj mob muaj nkeeg los yog thaum has tas yuav hu plig lauj, yuav ua tshoob ua kua lauj, yuav muaj nteeg pluj nteeg tuag lauj, es tej kev cai hov yuav ua li caag, yuav caag pum qaab ua no na yom. Es kuv has rau koj na, tus kwv tij nrog Moob Zoo Ib, tej hov ces tsis txhawj txug li na, tsis txhawj txug li na. Yeej pum qaab lug ua li, rau qhov Tswv Ntuj puam xeeb yog Tswv Ntuj tsim lub nplaj teb hab lub ntuj txhua tsaav yam na. Nwg tsim peb tuab neeg lug ua neej nyob rau lub nplaj teb mas nwg yeej muaj kev muaj cai rau peb coj, nwg yeej muaj txhua yaam rau peb li. Es tsis txhob nyuaj sab txug tas, es tsaam kuv mus ntseeg Tswv Ntuj es kuv tug me nyuam poob plig no kuv yuav ua caag no na yom. Qha rau koj tas peb mus ntseeg Vaajtswv ces peb tsam txawj poob plig li na. Tus me nyuam mus ti nkaus tus laug, tus me nyuam yug kag lug xwb mus txug nub nwg tuag los, laug es tuag los, yeej tsis paub poob plig ib zag li lawm no yom. Koj yeej tsis poob ib tswm xyaab los yog ib lub qai los yog ib ntshua xyaab ntshua ntawv los yog koj yeej tsis poob ib tug qab los yog ib tug npua hu plig tas, moog rau qhov nuav es maag puab hem es tau ib nyuag plhaw es txawm ca le poob plig rau qhov nuav lawm. Qaug ib nyuag ntsawg tom nuav es txawm ca poob plig qhov nuav lawm es yuav moog hu lauj, es yuav moog nqaa lub nam qai tshee coj moog hu hu hu. Peb tsis ua cov num hov lawm, peb ntseeg Vaajtswv tes, Vaajtswv tej lug qha rau peb has tas Vaajtswv pub tuab tug ntsuj plig rau peb xwb, tug hov mas ncaim tsis tau peb lub cev ib sim ntuj li. Yog nub twg nwg ncaim kag peb lub cev ces tuag kag xwb. Yog tug ntsuj plig hov tawm plawg huv peb lub cev ces paa tu nrho ces tsis muaj paa ua neej nyob li lawm. Ces peb tsuas muaj tuab tug plig hov xwb, nws tsis muaj nub txawj poob li na. Ces peb ntseeg Vaajtswv tes Tsis txhawj txug tej kws tas yuav hu plig no na yom. Hab peb tsis toob kas yuav moog hu tej plig qoob plig loo plig tsaj plig txhuv plig tub plig kiv, yuav nyim moog hu tej plig dlaab tsi ntau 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 tom tej lug, peb tsis toob kas tej hov li. Ib yaam li nwg nuav mej cov kwv tij Moob Nplog, lug tsuas Moob Thaib kuv tsis paub tas Moob Thaib puas ua tab sis Moob Mes Kas, Moob Nplog tej hov na yom, mej pheej nyam muaj qhov nam kev kws khi teg na. Qhov nam kev khi teg hov ces qhov nam keeb kwm ces thaaj nam yog Moob le. Tab sis Moob mas ua luj caj luj tuag tab sis qhov keeb kwm thaaj yog Moob le. Qhov kev khi teg hov ces yog Nplog le xwb. Nplog khi khi teg ces Moob pum ces Moob tas khi li hov mas lo hab lauj no ces Moob txawm mus kawm coj lug khi teg hab xwb na. Ces tej yaam li hov nwg zoo rua mej tab sis peb ntseeg Vaajtswv tes peb maj ua cov ntawd li na, peb tsis ua cov ntawd li lawm. Peb nyob kaaj sab li tsis txhawj txug qhov yuav poob plig li na. Es qha rua koj, yog xaav lug ntseeg tug Tswv Yexus no los yeej meem lug ntseeg, kuv tub nov has tas koj muaj ib tug kwv lug ntseeg Vaajtswv hab. Es qhov koj chim chim li, kuv tsis paub tas puas tseeb hab, tab sis nov li hov, nov has tas koj muaj ib tug kwv tij lug ntseeg Vaajtswv lawm hab. Es koj txhaj chim tshaaj plawg li, koj has tsis lo li, koj tsis has tsis lo leej twg li. Koj nov leej twg tham txug kev ntseeg tes koj txhaj tsawm caj tsawm tuag ua luaj no na. Ces kuv has rua koj, peb cov tsis poob plig li lawm na. Ho le caag muaj tshoob kub no los kaab li kev cai ntawm saab kev ntseeg nws yeej muaj ntug nco rua peb ua li na. Nws yeej muaj ntug nco rua peb ua li. Yeej tsis txhawj txug tas ua tshoob kub es yuav ua caag, coj nyaab lug tsev yuav lwm qab los yuav tsis lwm qab li, yuav ua caag ua li lauj. Ua li ob nub peb has yuav kwv kaus auv kawm los tsis auv li lauj, yuav ua caag li lauj. Tsis txhawj xeeb txug tej nuav li, kaab kev muaj ntug nco li. Peb tsis nyuaj sab txug qhov ntawd li na. Tshoob kub los yeej yooj yim xwb, peb tseem cov ntseeg Vaajtswv tseem ua tshoob kub yooj yim tshaj, tsis muaj tsis nyuaj. Dlhau li ntawd has txug kev pluj tuag, has tas le muaj tus pluj tus tuag es yuav ua caag, tsis tshuav qeej ntaus nruas li lawm, ua li hov es tus hov puas yuav moog tau tom puag hab yawm puab. Le muaj ib tug tuag hov es tsis taw kev li hab es yuav caag moog tau tom puag hab yawm puab. Qha rua koj tas peb ntseeg Vaajtswv tes yooj yim tshaj. Ua li kuv has, nub kws txuj sa tu nrho tus plig tawm kag lub cev no lawm ces Vaajtswv txais tus ntsuj plig hov lawm. Peb tsis tsuas xaav li. Lub nteeg hov ces yog peb tuaj ua kev txhawb zug txhawb sab rua tsev xyom cuab xwb. Ho peb yeej tsis xaav tus tuag hov li, rua qhov tas tus tuag hov nub nwg tso plhuav lub cev ntaj ntsug tseg xwb tes Vaajtswv twb coj nwg tus ntsuj plig moog lawm. Nwg twb tsis txom nyem tsis tshaib tsis nqhis li, tsis toob kas peb tej kev noj kev haus, tej kev noj kev haus paab tsis tau nwg. Ces tsis nyuaj sab txug tej kev neeg pluj neeg tuag hov li. Peb yeej muaj kaab muaj kev tas yuav tsum muaj tswv kaab kaav xwm le caag, paab dlej paab num le caag, tej hov txhij txhij txhua txhua li, tab sis peb tsis ua qhov nam kws xaav mus cuag puj cuag yawm lawm, rua qhov peb cov ntseeg Vaajtswv tuag ces tsis mus cuag puj cuag yawm os. Tuag ces mus nrug Vaajtswv nyob lawm xwb ces tsis mus cuag puj cuag yawm lawm. Ces txhob txhawj xeeb txug has tas koj lug ntseeg Vaajtswv es tsaam muaj pluj tuag ne, tsis muaj tus taw kev ne, tsaam tsis muaj txiv qeej ne, tsis muaj txiv nruag ne, tsis muaj txiv xaiv ne. Ces qha rua mej suav dlawg, peb cov ntseeg mas tus txiv xaiv mas tub tsis yog txiv xaiv xwb, tag nrho cov ntseeg xaiv li na. Tus hov yog xib fwb hab yog Bible. Xib fwb naj nub muab Bible qha peb ua neej, tas peb yuav ua neej zoo li caag, peb yuav sib hlub li caag, peb yuav ua lub neej zoo li caag, peb yuav khwv noj khwv haus li caag. Xib fwb naj nub qha peb li. Tus hov, tus xib fwb hov mas nws tsis yog nyob nyob cas sawv kav tus xib fwb hov. Tus xib fwb hov mas txawm yog nws kawm tav muaj ntaub muaj ntawv raug cai hauv nom tswv lug moog ua xib fwb saib pawg ntseeg li los yuav tsum pawg ntseeg txais nws, pawg ntseeg xaiv nws no yog ces txhais tau tas tag nrho paab nam ntseeg coob coob hov xaiv nws lawm, ces tsis yog txiv tuab leeg xaiv xwb no na. Ho mej tus txiv xaiv no mas yog yus txiv kws yuav tuag hov xaiv. Ub, txiv tub xaiv koj ces cas koj tuaj has lug qhuab ntuas peb cov me nyuam ua neej no na. Ces nws txawj tsis txawj los nws yuav tsum has li kws txiv xaiv nws has lawm ces nws yuav tau has li. Nws has yog hab tsis yog hab ntau hab tsawg, peb yuav tau xyom li, yuav tau pe yuav tau xyom li no. Tab sis tus puam tseeb yog txiv xaiv lawm no ces yuav tsum kawm tau zaaj lug xaiv tuaj has hab no, ces yeej yog has li hov mas. Ces kuv qha rau koj tas poob plig los tsis poob plig lawm, tshoob kub los yooj yim, kev pluj tuag los yooj yim. Has txug nim no muaj mob muaj nkeeg es yuav ua neej li caag yuav khu li caag lawm, Kuv yuav tua qab tua npua mus theej txhoj es li tso tus ntsuj plaub ntsuj plig tsis mus lum txhoj es txhaj li lug, tsis mus thawj thab es txhaj li lug. Tsis nyuaj sab txug na, muaj mob muaj nkeeg los peb muaj peb kev thov Vaajtswv, peb muaj peb cov vib thi, peb cov dlej num, peb cov txheej txheem kws peb yuav ua es li caag es kuv txhaj li ua tau rau kev kho mob hov li caag no los. Cov ntseeg yeej muaj txaus txaus na, tsis nyuaj sab txug qhov ntawd na. Es yog koj nyuaj sab tau ua li tseem tsam mus ntseeg tus tswv ntuj tswv teb ko, es yuav ua caag ua no, koj noog li no ces kuv hais rau koj tsis nyuaj sab li, tsuav koj ntseeg tus tswv ntuj tswv teb no xwb ces nws yeej muaj nws hau kev li na, nws yeej muaj nws cov kev cai coj puv ntoob li na. Es txhob nyuaj sab txug qhov ntawd. Es kav tsij nyuaj sab rau koj tus kheej xwb, txhob nyuaj sab rau cov ntseeg na. Ces kuv tsuas has lus xaus li no rau koj xwb. Es thaub qaab me ntsis txug qhov kev hlawv xyaab hlawv ntawv no ces kuv has rau koj tas, koj ua tij ua zoo xaav zoo zoo maam ua na. Es kuv tsis txwv koj, tab sis mas ua zoo xaav zoo zoo maam ua. Tsam tes koj ua kag hnub no tes nyab kis koj lug ntseeg Vaajtswv os. Es yog koj xaav lug ntseeg Vaajtswv lawm no los ua tsis ua caag. Koj ua kag tes kawg lug ntseeg Vaajtswv xwb os, tsis ntseeg Vaajtswv tsis dim na. Ces kuv xaus lus li no rau koj xwb, ua zoo xaav na. Es thov Vaajtswv ntuj foom koob moov zoo rau koj, txawm koj npau npau tawg chim chim lawm los kuv tseem taab ncuab koj tas tsam ces koj ntsib kev nyuaj ces laj laaj rau koj no xwb. Es thov Tswv Ntuj foom koob moov rau koj na. Es peb suav dlawg mam sib ntsib dlua, nyob zoo. Hu lug tsuag ib tsoom Moob txhua leej txhua tug, nyob tsuag hu lug qaab ntuj. Lub nplaj teb peb yuav nyob tsis ntev, vim nplaj teb tug tsis yog peb vaaj peb tsev. Nplaj teb nuav tsuas yog peb lub chaw tuaj ua qhua, yog nyob ib ua dlua. Nplaj teb nuav tsis ruam ib yuav rau puas tsuaj. Hu hu hu, kua muag ca le tig tso lug. Twg Yexus moog npaaj lug ceeb tsheej ntuj, tsuas moog txhua tug tig tso lug. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm nuav muaj ib nub yuav rau puas tsuaj. Vim neeg nplaj teb tau yuam kev moog ua ntxwg nyoog qhe. Lub nplaj teb rau puas tsuaj puas ntsoog, tub yog vim dlaab ntxwg nyoog. Yuav moog lub sab, yuav moog lub plawv, kuas moog nyob ntxwg nyoog teb ntxwg nyoog chaw. Moob tsis paub tas muaj ib tug cawv, tug ntawd yog Tswv Yexus, Vaajtswv ntuj Tswv Yexus, leej tug kws hlub hlub. Txhua tug, Moob txhua tug, mej tsis pum Vaajtswv ntuj Yawm Saub txuj kev hlub kws nwg hlub hlub Moob, txhaj coj Moob tuaj nyob lub teb chaws vaaj meej, kuas Moob tsis dlhe, Moob txhob le lug nrhab tug cawv se. Moob, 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 yuam kev, yuam kev, yuam kev, Moob dlhe dlhe. Tswv Yexus coj Moob rau lub tsev, Moob txhaj tsis nrug luag muaj tes muaj chaw, Moob tsis muaj dlaim aa nrug luag kawg, Moob tsis muaj teb muaj tug tswv teb kav chaw, nyob rua lub qaab ntug kuas Moob quas ntsuag, kuas Moob ntxhub sab, Moob txhaj tig lug nrhab Tswv Yexus, Tswv Yexus, Tswv Yexus tug hlub.